Nyob zoo na, hnub no Nkaj Chos wb pais puag nram Noom Hej los, wb qaug tsheb wb twb los puag nag hmo, nag hmo ces wb qaug tsheb ces wb los puag nram Moos Qhas ces wb los Moos Qhas los ti ntawm Xam Nyej Thab Cauv, lub zos no yog Xam Nyej, lub zos Xam Nyej Thab Cauv no. Pos huab tiag tiag, wb los txog no wb qaug tsheb dhau wb cia li los nyob ob yawg ruam ruam ntawm kev no, wb tias wb nqis tsheb ne, wb nqis tsheb hauv no, ces wb cia li los nyob no no rau pem tshuav li 10 tawm lav txog pem Xa Vas na. Nkaj ua cas? Ua li cas neb mus ntawd ua li cas ho los tsis tau li? Qaug tsheb dhau lawm. Qaug tsheb tuaj tsis tau. Wb ces txog no ces tshuav pw xwb. Es neb wb no twb los pw nram Moos Qhas ib hmo no yom. Qaug tsheb tiag tiag na. Tam sim no kuv ho tig rau kuv na. Qaug tsheb tshaj plaws li ces nag hmo Nkaj wb los pw nyob rau nram Moos Qhas. Wb los pw nyob nram Moos Qhas ces wb tus hauv nab xauj tau ib lub qho mab phav 50 phav no rau wb pw ces qaug dhau ces Nkaj los pw nrad. Ces Nkaj wb los pw tib pob pob nram Moos Qhas ces tag kis no wb mam los lub tsheb nrad los. Tsis tas los cov tsheb hau nrais kom rau cua txhob qaug thiab, tseem los lub tsheb tuaj tsaus tsaus thiab ces los tib pem no ces Nkaj wb ces tshwm sim lawm. Sab tiag tiag lawm, wb qaug tsheb dhau, wb npaj nauj dhau wb qaug tsheb. Xav mus ko taw, hnub muaj nyiaj ces yuav nyoob hoom caij xwb. Hnub muaj nyiaj ces yuav tsheb loj li, wb ces muaj nyiaj ces yuav tib lub tsheb cav, tsheb thij, tsis yuav tsheb loj li qaug dhau. Qhov no wb los nram Noom Hej los rau pem no nyuam qhuav 100 lav na, wb xav mas los tau ob hnub no nkaus, nej sim saib mas wb los tau ob hnub. Txawm xav luag dhau. Thaum Vias Cas koj npaj koj mus Vias Cas koj tsis qaug yom? Koj mus tsheb pw, ces koj tsaug zog ces koj tsis hnov. Mus tsheb pw ces noj tshuaj tsom tsaug zog kiag, noj tshuaj kom ntau khua ib daig kiag ces kom puv nkaus ces tsaug zog ces tsaug zog tsis sawv thiab. Ua yus, ntawm no hnub no wb mus nram Noom Hej los wb qaug tiag tiag lawm.